Ini warung kemarin mah rame, sekarang sepi aja. Eh, si Jabri kemana ya itu? Si Caplang belum bayar utang. Eh, dah ah. Pusing ini, pemasukan nggak ada, pengeluaran banyak. Bangkrut lagi aja ini ah. Eh, Darja. Bos siapa itu? Ini warung kopinya ini, Ja. Iya. Eh, baru tahu ada warung kopi. Oke men, ngopi dong. Opi. Kopi apaan? Kopi apaan ini, Ja? Kalau kepala puyeng mah biasanya apa? Kopinya kopi hitam. Kopi hitam, Din. Kopi hitam. Iya, kopi hitam. Kopi hitam pok dua. Enggak kopi susu. Udah buruan bikinin ah, kelamaan. Eh, Kepala gua udah kenapa pusing.